KNR-ip Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Trick or treat. Uanga taanna tusaqqaarakku eqqarsarpunga sunami aasiit. Sunaaffa mamakujuttunik tunerusuppinga imaluunniit ersisaartikkusuppit. Taamatut immaqa nutserneqarsinnaavoq. Amerikkarmiulli aasiit, tassami aasiit aamma kalaallit ilikkariartuaarsimassajunnarsivarput. Tassa ataasinngorpat Halloweenertussaammat uuma sapaatip akunnerata naanerani ersinakujuttunik immaqa naapitsisarumaarpugut. Uagut maanngaanniit quilertasaarinngikkaluarluta qungujulatitserusullutali Annuffiup toqqaannartumik aallakaatillugu aallartiinnaqaarput, isiginnaarluarisi. Unnummut videot unammisussat ingerlaannaq tikeriarutsigit taakkua imaattunik oqaasertaqartippagut. Apummik inuusaliamik uummartumik takunikuuisi? Eeq. Kinami oqarpa angut qataatsuussasoq? Kia pia, kia pia. Tillu, tillu, tillu. Namminerooq sigguissagami. Takulaariartigit takanna. Tassalu videot unnummut unammisussat takoqqammerpagut. Tassa ilissi isiginnaartut, aamma ilissi maani isiginnaartut aalajangeriaannanngorparsi unnummut video sorleq ajugaassanersoq SMS-ernissigut. Nalunaaqutaq 2025 tungaanut SMS-erlusi 1717-imut toqqaasinnaavusi. Amerlanerpaamik qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi, SMS-ernerlu 5 kroneqarpoq. Video allariarlugu eqqaamassavat videop kingorna videop normua allassagassiuk. SMS-eraangassi ingerlaannaq akineqanngikkaluarlusi SMS-erutisi apuuttarput aamma kisitsinermi peqataallutik. Videot takoqqinniarukkit Annuffiup Facebookitsinni takoqqeriaannaavatit. Eqqaamaannassavat Facebookimi toqqaaneq atorneq ajoratsigu SMS-ikkut taamaallaat toqqaanersi atortarparput. Tallimanngornermi video ajugaasoq ingerlaqqittarpoq. Decembarip qulingiluaani videot ajugaaniutivinnersaarsuannut tassanilu unammissutigineqartussaapput 30.000 kronit. Takulaariartigit. Kisianni illit mamanerpaavit kalaalimernit? Uanga kalaalimernit mamanerpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassak. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Si. Taamaammat SMS-eqattaarsuataarniaritsi. Tassa videop ajugaasup aajuna Tele-Postimut pisissutissaq pissaa 5.000 kroninik nalilik. Nassiusseqattaarsinnaavusi Facebookitsinnut Annuffiup beskedianut imaluunniit knr@wetransfer.com-imut. Tassa aamma illit 3.000 kroninnariaannaavutit aajukua pinnassinnaasatit SMS-eqattaaruit, tassa unnummut SMS-ertut akornanni makitsisussaavugut, taakkulu SMS-ertut akornanni makitaasup pissarivai. SMS-eqattaarniaritsi. Massakkut tikitassarput tassaavoq. Ilaanni apeqquterparpassuit ulluinnarni oqaatsillu eqqarsaatiginnik ajukkagut. Maanngaanniit Annuffiunngiminngaanniit eqqarsaatigileriasaarpagut, taakkulu aqqusinermi naapitatsinnut apeqqutigerusuummerpagut. Takulaariartigu. Nerisassat savillu. Sooq, nerisassat pisariaqartissagakkit nerinissannut, taavalu savik piniaqqinnissannut, taavalu qeqertaminngaanniit aallarnissannut sanaassannut atornerussagakkit. Siullertut angutaatissannut nassarnissaq. Asuki, nerisassannillu arnatullu pisariaqartitannut nassassagaluarput. Igat, iliuutsit, igaassat, peqqumaatissaat assigiinngitsut, nuannaarniutit, annunnata nuannisaarnissatsinnut. Soorunami tuppet, ikittaat, seqersartit, taqquaat, nerisassat. Ja. Siullertut nalequttat. Pissutigalugu ullut tamaasa taakku atortarakkit. Asuki. Immaqa kaffi. Soorunami iganermut atortut. Taavalu aamma tupinnguaq. Aamma assanngorpugut. Immaqa mobiilera kisianni orsersutissaqanngilaq. Naamik, usimaannaat seqinermut immiisinnaavugut akeqanngitsumik. Tassa tupeq atisassakkalu soorlu arlaata sanni ilaa atisassanni isissagaluaruma, nerisassakkalu. Maajunnarnerpaavoq imaalineq. Assut oqaatikka maajuginissaat eqqarsaatigineq-ajorakkit. Maajuginarpaavara soorlu maanngaanniit aqqusinermut qitseqarneq. Soorlu illup eqqaanut imaat. Taavalu aamma maanngaanniit eqqaaneq aqqusinermut killingatsinnut imaluunniit aqqutissatsinnut. Soorunami qitseqarneq nilikkujuunneq tamakku. Eqqarsaatigineq-ajorakkit aamma. Inuit maajuttartut nuannaarlugit. Immaqa kakki. Sumut tamaanga qitseqarneq, sumut tamaanga eqqaaneq. Taanna nuannarinngilara. Peqqissaarnerusariaqarput inoqatinnguamut. Kimmikkaaqarataqaanga. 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 Joo. Qataqaanga. Kimmikkaaqarataqaanga. Kimmikkaaqarataqaanga. Ja. Kimmikkaaqarataqaanga. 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 Naluara. Kimmikkaaqarataqaanga oqarsinnaanngilanga. Kimmikkaaqarataqaanga soorlu. Annuffiuk. Qujanarsuaq apersukkatsinnut nuanneqaat. Maannakkut videonik takusaqaqqissaagut, taakkua isiginnaartartutsinninngaanniit nassiunneqarnikuupput, erseqqissaatigissavaralu unnummut unamminermut peqataanngimmata. Takanna. Assilisarneq ajorpat. Avannattut. Tassa videonik nassiussisimasorpassuarnik qujanarujussuaq aamma ilissinnut. Massakkut arajutsisaanngitsortatsinnummi aasiit saassaagut. Taannaarnaq arajutsisaanngi sunami aasiit arajutsisimanagu, misileraasimassaarmi aasiit. Takoriartigu. Mitaarfik. Uanga taama mitaarniarpunga. Ii. Kunngu, anaana oqarfigilaarlutit, mitaartut malersuisarput. Malersuissaatit. Aappi. Aajuna, malersugassara. Suit? Mitaarfiunngilaq. Halloweeniuna. Pinnguarunnaarniaritsi. Kunngumut qujanaraasiit, kalaallilluunniimmi aamma halloweenertalersimagamik. Tassa nalunaaqutaq ingerlarsorujoorpoq massakkut SMS-erlusi videonik taasisinnaanersi ingerlanniassagassiuk. Taasinnaasasi takoqqilaassavagut, tassa SMS-ersinnaanersi nalunaaqutaq 20.25 tungaanut ingerlarujuussaaq. Takulaariartigit. pigisaa, kisimi pigisaa, kia pia, kia. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi, aamma ilissi maaniittut SMS-eqattaarsinnaavusi. Massakkut takusaqaqqilerpugut videonik, tassa isiginnaartartutta videot nassiussimasaat unamminermut peqataanngitsut. Takoqqilaariartigit. Asagikkit. Qujanarujussuaq aamma ilissinnut nassiussisimasunut. Massakkut aasiit piffissanngorpoq. Studiami pulaartoqarnissatsinnut, tassalu studiami pulaartussat unammisussaammata. Tamatuma una tikilluaqqussavakka. Muti aamma Aani Maria. Maangariarlusi. Taakkua unammissavaat Ujarneq aamma Angaju. Qaqeriarlusi. Ja. Ilissi ilisarisimaneqarpusi. Ilisarissavaasi amerlasoorpassuit. Aperilaassavassi. Aani Maria, illit ulluinnarni sulerisarpit? Isiginnaartitsisartuuvunga taavalu KNR Radiomi sulillunga. Muti, illit? Uanga ulluinnarni pisiniarfiutitsinni sulisarpunga. Angaju? Tassa uanga maanna Kalaallit Nunaanni Radioani inuusuttorsiutitsinni suliaqartarpunga Radiokkut TV-milu. Ujarneq? Uanga isiginnaartitsineq taavalu filmiliorneq qalipaanerlu ingerlappara. Sooruna imatut atisaqartusi? Ullumikkut Ujarneq ujarakku. Taava nassaarani ajulerakkit isumaqatigiikkatta atisaqartariaqartugut assigiinnik. Tassami. Tassami, taamatuusut. Taava tulliani Ujarneq ujalerukku. Qullersorneq sakkortuumik Batman qulliani imaaliunnassaaq nassaarissaaq. Yes, unnummut qaaqqunikuugassi, unamminiassagassi, tassalu takusinnaavasi nerrivioqaaniipput, imerfiit qulit, aammalu uaniippoq arsaaqqat, uaniipput arsaaqqat imerfillu ataaseq. Iligiippusi, ilissi iligiippusi. Unammissaasi immissinnut. Kisianni arnat siulliutissavagut 2 minutsit periarfissarissavarsi, kisianni 2 minutsit iluanni naammassiaarussi minutsit, sekundit kisissavagut qanoq sukkatiginersusi. Periuseq aamma ilissi kingorna 2 minutsimik periarfissinneqarumaarpusi taavalu taakkua sekundit qassit minutsilluunniit qassit atornerisi takujumaarparput. Imatut unammisoqartussaavoq assassinnik immissinnut tigoriarlusi. Arsaaraq uunga ileriarlugu siggussinnik attorlugu akiarlugu siggussinnik. Imaasiorlusi iliartortassavasi. Teqqeriarlusi nutaamik arsaaqqamik iliseriarlusi aamma taamatut. Okay. 2 minutsit iluanni tassa qassinik ilisinersusi takussavarput, nakkartoqarpat tigoqqissinnaanngilasi nutaamik aallertariaqassaasi. Okay. Yes. Yes. Sukkanerpaat uani ajugaatinneqassapput. Piareerussi. Arnap arlaata aappaa illuanut, nerriviup illuanut periaruni. Taava. Amuassu. Yes. Pissanganaq. Tassa aallartissapput minutsit, sekundit. Arnat. Kisitsissaagut 10 sekundiminngaanniit. Taava ileriarlugu. Ja, ileriarlusiuk siggussinnik akiassavarsi. All right. Okay. Nuummi oqaruma. Nuummi oqaruma aallartissaasi. Ila en, to, tre, nu. Aat, piareerpisi? Ilissi illersuinissassinnut piareerpisi? Aap, piareerpugut. En, to, tre, nu. Tassa nakkarput, tigoqqissinnaanngilarsi. Qaa, illersorniarsigit. Assasi paarissavasi. Aap. Nutaamik tigusisariaqassaasi. Ta, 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 ta. Ukua periusaat imaappasipput millullugu arsaaraq. Pissanganaq, taava immaqa siulliit ililerpaat. Tassami siulliit ilivaat. Taava immaqa aamma aappassaa ingerlappaat. Milluppalaarsoq. Nerriviup niului sianiginnassavasi. Ajunngila. Ajunngila. Ajunngiliuk. Soorluuna nalunarpasilaangajattoq. Ii, marloraarput. Suli ingerlavoq unammineq. Tassa. Unammisassaat pissamaarpaseqaat. Massakkullu pingasoqarlutik. Suli minutsi ingerlapput, sekundsi ingerlapput. 1 minutsi 30 sekundilu ingerlareerput. 1 minutsi 30 sekundillu ingerlareerput. 2 minutsit tungaanut ingerlarujoorpugut massakkut. Tallimassaat. Immaqa ataaseq angumerisinnaavarsi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arnat ukua qasseraarpisi? Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfinillit ersaattaarniarsigit. Arnaq tagut arfinileraariarmata taava angutit qasseraassappamita tungujortunik paarlaateriarlugit eqqaamassavarsi qasseraarnerlusi. Arfinillit, arfinileraarpusi taava massakkut angutit aappaa illuanukariaruni tungujortunik ukuninnga taarsissavara. Assassigut paarissagassiuk eqqaamassavarsi, minutsit marluk periarfissaraasi. Taava. Aap. En, to, tre, nooruma aallartissaasi. Piareersarput, piareersarput, piareerpugut, aallartilerpusi. Angutit, Superman, Batman. Assassinni tigoriarussi immissinnut. En, to. Qanoq, qanoq, qanoq taanna ilissaqqaqagu? Tassa nooruma, aap, assassinni ilissavarsi. Aap. Piareerpisi? Piareerpugut. Piareeqagusi. En, to, tre, nu. Taakkumi qanoq periuseqassappat. Naa, tassa qaqeqqissinnaanngilarsi. Ujarneq, ujarneq, ujarneq. Suli tassa isuani aallartippoq aamma taakkua. Ataaseq ilivaat. Pissanganaq. Qasseraassappamita. Aamma aappassaat aana ingerlappaat. Sianigit, sianigit, sianigit. Oqaluutilaarniarlutillu perpasipput. Uppisilerpaami. Uppippoq. Peerpoq. Naamik taanna tassa atuutiinnassaq sakattooramiuk. Uani tassa aqqutissarlu minutsi ingerlareerpoq. Aqqutissarlu paariniarlutillu imminnut. Siggutillu atorniarlugit. Eqqarsaatigisassat arlaqalaarput uani, nalunarsinnaavoq. Immaqa aamma kiagunnalaarpoq. Qasseraarpisi? Tallimat. Arfinilissaat, arnartagut arfinilinnik iluatsitsinikuupput. Aajuku arfinillit anguaat. Arfineq-marlussaat. 30 sekundiinnanngorpoq. Nakkalerpoq, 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 nakkalerpoq. Ai. Uu, nakkaasorussiuk. Nej, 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 nej. Arfineq-pingajussaat, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tassa massakkut ajugaasoqarpoq, ajugaasut pissaqartippagut. Katuamut pisissutissaq 750 kroninik nalilik. Pilluaritsi. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, ajugaassagaluarutta aamma oqalugiaatsinni piareersaanikuugaluarput. Ajornanngippat. Tassa ippassaq ulloq tamatta eqqaamasassarput immaqa politikkimut tunngasoq. Ippassaq assorsuaq aliasuppunga. Kisianni politikki pinagu. Ippassaq unnuk Facebookerujoorlunga takuleriasaarakku ullumikkut unammisassarput Muti ajoraluartumik angutaatitaarsimasoq. Taava makkorsiinut utoqqatserujussuarpunga kisianni misissutikka anisipallalaarniarpakka. Ippassaq allataavoq, soqutigissanngilarsi. Utaqqisut unittarfianni ullut ingerlapput sukkaqalutik akunnerillu atuukkagut ikinngeqaat. Sumiluunniit ikkaangama takorloortuartarpagit. Sequnngeruma isikka matullugit taava takussavagit. Sooq sooruna, sooq suinga. Asaneruleraluttuinnarsinnaarpasikkaluarpakkimmi. Tussiutini nummer 582. Ilissi aamma peqataanissinni pilluaritsi, qujanarsuaq. Ilissi aajuna Bryggenimut nerissutissaq 100 kroninik nalilik. Qujanarujussuaq peqataagassi. Tassa massakkut ikaarsaarfeqalaassaagut allaalaartumut. Tikitassarput tassa decembarip qulingiluaani unammissutissaq annertoorujussuaq 30.000 kronit pinnanneqarsinnaapput, takoriartigu. Suna illimmi mamaannarpaaviuk kalaalimernit? Uanga kalaalimernit mamaannarpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga massakkut. Uanga massakkut. Massakkut. Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Illit? Unnuk suli pissanganarsigaluttuinnarpoq, tassa SMS-erutigisimasasi videot pingasut amerlanerpaat taaneqarsimasut paasileratsigit, sorliimmi taava takulaariartigit. Taakkunani video pingasut akornanniippoq, unnummut video ajugaasoq sorlermi taava, pissanganaq, video ajugaasoq normoqarpoq. Nummer 4. Tassa video ajugaasup inuttaa oqaluupparput. Hallo? Hallo? Tusaaneqarnerlunga. Sianerfigivarput videomik nassitsisimasoq unnummut videop ajugaasup inuttaa. Piareeriarpat tassa oqaluuteriaannanngussavarput. Piareersimalerluni. Hallo? Suminngaanneerpami taava? Piareersimanngeriarmat massakkut saaffiginnassavarput SMS-imi makitaasoq. Tassa taanna suminngaanneernersoq aamma oqaatigisariaannanngussavarput. Taannalu suminngaanneersimassanerpormi taava? Aap, ulapittoqartupilussuuvoq. SMS-imi makitaasoq ateqarpoq Justine Filemonsen. Kangaatsiaq. Pilluarit. Aajuku 3000 kronit Justine illit pissatit nassiunneqarumaarput ilinnut. Taava tassa video ajugaasoq pissarsiarinngitsooratsigu massakkut oqaloqatiginngiinnassavarput pissaali Tele-Postimut pisissutissaq 5000 kroninik nalinnik nassiunneqarumaarpoq. Qujanarujorujussuarlu nassiussigavit. Ilissi aamma eqqaamallugu videonik nassiussisinnaagassi Annuffiup Facebookitsinnut beskediagut imaluunniit knr@wetransfer.com-imut. Unnummut qujanarujussuaq, tallimanngorpat takuss. KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Gaduaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiung. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Gaduaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiung.